Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Pak Fatur ya. Sebelum kita mengawali pelajaran pagi hari ini, marilah kita berdoa agar ilmu yang kita cari mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Doa dimulai. Selesai ya. Pada hari ini, hari Rabu, kita akan belajar di tema 1, subtema 2, pembelajaran 2. Pada kali ini kita akan belajar yaitu tentang sistem organ gerak yang kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari. Contohnya di sini ada gambar yaitu sekelompok anak sedang bermain bola. Di sini organ apa yang digunakan? Di sini ada kaki. Kaki yang digunakan. Kaki di sini bisa bergerak. Ada organ gerak yang pasif yaitu namanya tulang, yang aktif adalah otot. Nah, menurutmu di mana anak ini sedang bermain? Tentunya kalian pernah bermain bola pada saat sekolah sebelum pandemi, yaitu biasanya kan di lapangan bersama teman-temanmu. Contohnya yang biasanya suka main bola ada Sony, ada Rojak, ada Paris, ada Damar dan lain-lain. Lanjut ke halaman selanjutnya, yaitu tentang di sini bagian-bagian dari sistem gerak manusia. Nah, di sini ada bagian yang paling atas yaitu tengkorak, yang kepala ini, tengkorak. Nah, tengkorak ini meliputi yang kita lihat ini ada rahang bawah, terus ada tulang selangka yang ini, terus ada tulang leher, ada tulang belikat, terus ada dada kita yang biasanya berdetak jantung itu. Nah, di situ ada tulang yang namanya tulang dada. Nah, terus ini ada tulang belakang. Pada saat kalian duduk itu ada tulang belakang yang berdiri tegak. Makanya kita kalau duduk itu kan diusahakan duduk yang baik. Agar apa? Tulang belakang kita agar tidak bengkok. Lanjut ke bawah, yaitu di sini ada tulang pupil, ada tulang panggul, ada tulang hasta dan tulang telapak. Nah, ada tulang jari, ada tulang paha, ada tulang tempurung lutut. Nah, ini adalah salah satu organ gerak kita untuk melakukan aktivitas. Tulang paha sama ini, tulang hasta, tulang telapak tangan ini. Inilah ada bagian-bagian dari tulang manusia. Kita lanjut ke halaman selanjutnya, yaitu ini tulang pada lengan manusia. Tulang lengan pada manusia itu meliputi tulang lengan atas, tulang hasta, tulang pengumpil, tulang pergelangan tangan dan tulang telapak tangan. Kita lanjut ke sesi video yang kedua nanti, yaitu di YouTube yang kedua.